sebenarnya adalah berserah diri. Berserah diri bettuanna iya kongka gaga magaji kongka mabbuang sewa tongami bawang. Isa'na iyaro termasuk tawakal. Isa'na iyaro. Jadi iya ko to massempajang ta coba gare. Istilahna iya lemmakeng elelewe. Iya lemmakeng elelewe latihan. Iya makanja ladde ji itu latihan kalau sholat tahajud. Paling bagus itu latihan pada sholat tahajud. Iya ko itu cadiddi. Banyak suasana yang bisa kita anukan. Yaitu ampai panitia masjid berusaha semaksimal mungkin supaya iyaro masigi manyameng yonroi. Natarini AC, natarini kipas angin, nataroni masua lampunna, nalenni banyak. Bahkan ada harum-haruman, banyak berusaha semaksimal mungkin untuk membentuk suasana. Tapi iya makkoko apa marajini lolongeng haddese'na Nabitta iyaro makkeda, siapa yang sholat kemudian berkeringat, maka itu berkah dari Allah karena Allah akan meruntuhkan dosa-dosanya. Marajini ko masigi ber-AC. Dena to berkeringat to mekke mani. Pangka metto masigi kecuali malampe bacana imangnge. Makanya salah satu caranya untuk berkeringat, imangnge palamperi bacana. Tania sempajanna malampe, bacana mi napalamperi. Jadi PGG bacana na mega appalanna. Ka makkuamiro, pede mega malampe bacana, pede mega appalanna. Pede makanjai paringerrangnge, pede narubai akhlak e mancaji madeceng. Ka makkiro, pede mega sempaja, pede menre daraja e, patarakka daraja e, karena sujud itu mengangkat derajat di hadapan Allah. Ka makkiro sitongenna. Iya ji iya sitongenna ulue, Pak. Iya mi nasombongka tauwe. Iya mi. Mappamula mi okkoe nasombongka tala yase. Yang ke bawah itu jarang sombongkan ke bawah. Iya mi maega. Magai. Okko maneng mi monro. Namo maga cantik na limanna te, ko dega ingatna. Tatta makaleleang. Kadang kesombongan ada di sini. Makanya ini kepala disuruh rapat lebih tinggi dibanding dan lebih rendah dibanding dengan kaki. Coba. Iyaro maknana. Sitongenna kita diciptakan dari tanah toh, makanya kita kembali mengambil sifat itu. Berapa kali kita sujud mengambil, iya namakai tanre, amaccangeng kada teh merasa sombong. Ilmunya, kecantikannya, kedudukannya. Kadang, padahal kita ini hina sebenarnya. Dari air mani, kemudian dari situ dia terbentuk dari darah, tulang belulang, daging dibungkus oleh daging, kulit, kemudian lahir tanpa menggunakan apa-apa. Kemudian pada saat dia lahir dibersihkan, kemudian besar, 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 mulai memiliki jabatan, mammula nilai batena jokka. Kadang kan, angkana warang-parang, padahal itu semua titipan Allah. Dega iya punnai. Coba gare nawa-nawa. Kita lahir dalam keadaan najis karena bersama dengan darah, dan kita akan mati dengan najis karena bangkai. Tidak ada nilainya. Iyana dena iyatu ipahami, Pak Bu, manrasaki. Biasa ipauja padatta rupa tau hanya dari sini. Iya capa padatta rupa tau hanya dari sini. Karena mungkin harta, mungkin kedudukan, atau mungkin karena ilmu pengetahuan. Tapi iya ko matanrei teppa'na tae, pasti dia lari turun ke bawah. Iyanatu nangka istilah makkada seperti padi, semakin berisi semakin merunduk sebenarnya. Ilmu makanya didahulukan itu, yarfa'illahu alladzina amanu minkum. Amanu jolo. Napalai yolo, teppa'e jolo. Kamagai, nasaba iyaro teppa'e namo matanre paddissengenna te ko mareawe teppa'na pasti masolang. Tapi iyana matanre mo teppa'na, kemudian mo cedde paddissengenna, tapi Allah akan memberikan ilmu. Karena ilmu itu ada dua, Pak Bu. Ada yang dipelajari langsung melalui pendidikan, kalam. Ada juga yang Allah langsung mengajarkan. Allamal insana ma lam ya'lam. Itu yang dipakai. Makanya gurutta Pak Sanusi Baco, ilmu yang diajarkan langsung oleh Allah sebenarnya itu adalah ilmu laduni. Kegana tau yaleng ilmu laduni, sebenarnya orang yang memang mengejarnya, istilahnya mengejarnya, menghinakan diri dan memperbanyak ibadah ketawaduan kepada Allah, Allah akan memberikan ilmu. Tapi ada dua sebenarnya. Yang kedua adalah mengamalkan yang dia ketahui. Amalkan iyaro paddissengengnge, nappa pole tu yaseng ilmu laduni. Tapi rata-rata wita ko gurutta, saya sering dipesan itu, kalau ingin mendapatkan ilmu laduni, amalkan hadis qudsi. Itu yang utama. Amalkan hadis qudsi, sampai hadis qudsi, baru kemudian kau amalkan, dari situ bisa muncul. Itu ilmunya para wali. Kemudian, saya kembali tadi, jaji iyaro ko to massempajang, okoro sempajang sunnae, passeppina. Iya ku iya makkedaka pannina, sayapnya. Makanya makanja ko duai. Kega malessi luttu manu-manu e ko ciddi dua pannina ne ko eppa. Kega masija kira-kira ko eppa i pannina ne ko duai. Ke makanja ko eppa i masija. Magai sempajang sunna loroi pagenna i eppa pannina. Eppa sebelum, eppa sesudahnya, maka pasti dia cepat. Untuk mempercepat mengangkat ini, saya sering pakai itu teori mobil mogok, Pak. Ada itu teori mobil mogok. Pada ko engka masalata na de na melo selesai. Maka gampang. Assidekkaki, assidekkaki, ko puraki massidekka, tasuro ro te millau doangengngi. Iya ko 10 tau isidekkai, 10 orang yang berdoa, namo mangami mani idi. Magai, pada ko engka oto tammogo, na 10 tau sorongi, namo to makkatenni bawang mani. Lolo toni, ami ko cadidita situpu-tupuki de mellolo. Nah, itu sistem saya namanya sistem mobil mogok. Saya di pondok pesantren begitu. Ya, nengka masalah masuk ke pesantren, minta anak-anak kemudian mendoakan bersama. Anak-anak itu wali Allah, yang belum balig itu luar biasa. Ibadahnya luar biasa, kemudian doanya diijabah. Karena sedikit dosanya. Cedde mi dosana, de napada idi make maraja makan ega. Apalagi anak-anak di pesantren itu terpelihara sekali. Magai, de namassu makkita. Tacica mi sitengnga uleng, bahkan satu kali satu bulan. Di pondok-pondok pesantren, makanya di Manado, di Manado itu ada tiga perguruan tinggi yang melakukan pembinaan pondok pesantren, tapi tania selleng, Kristen. Di umat Nasrani membentuk perguruan tinggi, ada tiga perguruan tinggi besar di Manado itu yang pakai sistem pesantren. Jam 5 subuh sudah dibangunkan supaya dia tidak terlambat untuk datang mengikuti perkuliahan pagi. De noto massempajang subuh, tette 5 noto memang. Iya, kita umat Islam, de pernah tette 5. Jam 4 lewat kita sudah dipanggil. Meka tanaiki, Bu. Misalna ko masjid aga jasanna? Masjid Hidayatul Asadia Lompo. Iya ko makkibua yang perlu panitia e, makkada, siapa jamaah yang datang, 50 jamaah pertama, kada bami, 50 jamaah pertama datang sholat subuh di masjid ini, dapatkan uang 500.000. 50 jamaah pertama, dena iya manenna. Kira-kira tette siaga talo? Iya ko tette 4.30 natama subuh e, kira-kira tette sia tangka ko masigi e? Nulle lalo engka iktikaf ko purana, purana mo massempajang issa nalo mala nomoro. Itu 500.000. Kalau kita naikkan, laipenrei. 10 jamaah pertama yang datang ke masjid ini sholat subuh akan diberikan 5 juta. Kira-kira tette siaga tangka? Dena natinro. Iya. 5 juta. Iyaro ya paherang apa, Bu? Saya biasa saya heran itu. Makanya dalam satu ibadah, Pak, Bu, yang lebih dulu kita harus pelajari keutamaannya. Iyaro jo tagguruiro keutamaanna ero ibadah ero. Iya ko taissengi keutamaanna, mancaji motivasi wi. Apa kene tissengi keutamaanna sempajang subuh e, de je to matengnga. Kene isseng keutamaanna. Tapi teppa topa iyewangi. Lao bettuangenna keutamaannya suatu ibadah nappa matinuluki. Makanya sebenarnya kongka saya begitu, Pak. Setiap buku saya itu, setiap buku saya itu mulai dari kuliah, bukan di pondok pesantren saya awali, di kuliah. Karena pada waktu itu saya belajar sama Gurutta Kiai Ahmad Sanusi Dahlan. Dia mengatakan begini, Jangan tulis pelajaran, aja moki paddissengeng okko bokmu, kecuali kau dulu tulis keutamaan ilmu, menuntut ilmu. Jaji okko metoro lembaran pertamana, aja je nasemmu. Bismillah, nappa sininna keutamaanna menuntut ilmu. Oki okoro, iya ko purani moki, ko batula mek makuttu-kuttu ko melo magguru, bukkani ero mubacai. Namo malasa ko lotoko tu. Apa missa keutamaanna, salah satu motivasi. Pada pakkapala Korangnge, mesti dia tahu. Makanya ada Quran itu, ada Al-Quran itu, di anak-anak tahfiz itu dia sana tempel ko riolona keutamaan menghafal Al-Quran. Jadi salah satu caranya, iya ko ki bolata, toki keutamaan sholat tahajud, tatempel ko kamarata. Ya toto ko su tengah benni talullui matatta makko, tabaca iya ko makuttuki. Insya Allah mudah itu, salah satu metode. Salah satu dari sekian banyak. Kemudian, iyarona makkedaka, laijancini 500 sebbu, tette tellu mopi namellau. Ijanci 5 juta nasai de natinro. De natinro, iyana 5 juta nasai de to matinro, pa iya ko nedde, kaya de lolongang. Padahal Nabi janjikan, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Masero lebbi naiya lino lolo lise. Engka pakai yase'na iyaro. De nagaga bicara yase'na iyaro, masero lebbi naiya lino lolo lise. Na lino mi je tu mulellungnge. Lollong isa'na e. Nengka tu dua rakaat masero lebbi. De nagaga bicara wedding napodangi Nabitta yase'na iyaro. De nagaga. Agapi? No? Makanya sholat yang dua namanya sholat subuh. Dia bisa di, istilahnya itu subuh, kemudian bisa juga fajar. Sholat fajar toh. Makanya ada dua itu. Ya ko sempajang loro kan hanya terselip itu. Tapi iya sempajang subuh e, dua memang tosanna. Bahkan fajar itu sebenarnya kalau kita kembali ke makna bahasanya, pasti kalau ada yang ahli bahasa Arab, gramatika bahasa Arab, sebenarnya itu fajar, sebenarnya itu pancaran. Iya ko mata air berpencar, yaitu sini, tu mancur, mancur. Sebenarnya percikan rahmat di waktu subuh itu makanya dikatakan fajar. Itu percikan rahmat, ada hikmah, dan itu tersembunyi, dena nampak. Makanya sholat subuh itu berat sebenarnya, kecuali orang yang dimudahkan hatinya oleh Allah. Magai, nasaba memang tersembunyi. Laopi nappai lolongang iyaro. Iya ko engka gaga, Pak, tadampengika. Saya mengambil contoh sederhana. Iya ko koi showroom e, tadampengika nasaba makkunrai mega, de nengka uruntu aroane. Bintang iklan, okko showroom e to. Yang di depan itu yang menerima orang, yokko itu moto e, pasti seksi. Degaga tattutu to. Dan itu murah. Karena tugasna senyum-senyum saja. Tattobami okko nappa senyum. Tapi coba masuk ke dalam. Di bagian administrasi yang menerima uang, pasti yang pakai jilbab ada di situ di dalam. Dena pada seksi nokko itu ilalang sibawa saliweng. Artinya apa? Yang dipajang itu yang murah. Barang-barang juga begitu di pasar, Pak. Iya tu iya pitang ko tu igattung iya penno au, dena iya tu iyala matu ko to melli, iya tabbuku iyala. Toh? Artinya apa? Segala sesuatu yang terbuka itu, yang tidak tersusun rapi, tertutup rapi, rata-rata itu murah. Dan dalam sholat subuh itu terbungkus rapi itu. Pancaran-pancaran hikmah itu. Makanya orang yang datang sholat subuh itu luar biasa pahalanya. Magai, makkedai Nabitta, dua rakaat sholat subuh berjamaah di masjid, mendapati takbir pertamanya imam, itu sama dengan sholat satu malam penuh. Tulle massempajang siwenni bujuru. Iya ko siwenni bujuru 10 jam. Apa pas labu matanna essoe gangka mompona pajarangnge, berarti itu 10 jam. Gitu. Berarti de nulle massempajangnge 10 jam, tapi iya tassempajang subuh mo bere jama okko masigie, tadapi ka tabbere pammulanna imangnge, pada ko to massempajang 10 jam nilainna itu. Depi ga sempajang sunnah, depi gaga sikkiri'na subuh ewe. Makanya amalan itu, Bu, sitongenna makanja itu. Saya tidak bahas tahajud karena terlalu panjang. Bangun tahajud jam 3. Toh, bangun tahajud jam 3. Kemudian sekitar sholat sunnah wudu dulu dua rakaat. Kemudian sholat sunnah taubat. Kemudian sholat tahajud. Sudah sholat tahajud, baru sholat witir. Puraki massempajang witiri, weddingi mengaji atau membaca Al-Quran, membaca Al-Quran toh, atau berzikir atau istighfar. Tapi yang paling bagus itu waktu 30 menit melona tama subuh adalah istighfar. Itu yang paling bagus. Gunakan untuk istighfar. Baca istighfar 100 kali di situ. Mau 100. Tapi istighfar itu harus betul-betul khusyuk kita baca. Tengngeranni dosa-dosata, nappaki makkeda astagfirullah. Toba asenna. Iya ku ingerangi dosa e nappa iya kui nappa to makkeda astagfirullah, iyana tiasa toba. Iya ku makkeda bammi astagfirullah, tania toba. Itu zikir. Beda. Apa yasengnge taubat, taba yatubu taubatan, kembali. Bettuangenna ingerrang manengngi jo dosamu, iya ko muingerranni akkedano astagfirullah. Iyana tiasa toba. Tapi iya ko makkeda bammi astagfirullah, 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 iya tiasa sikkiri. Beda. Jadi mega tu to naseng astagfirullah, astagfirullah, toba na. Aga mutobakang? Naseng astagfirullah. Tania toba asenna itu astagfirullah. Cuma itu istighfar menutup, mentip-ex. Iya ko engka kesalahan, lai pada ko to maroki ko kertas e to isappai, pada ko guru mapparessa. Nacappa catatanna nanae, oh, salah iya kalimatna. Natip-ex ni. Iyanaro yaseng istighfar mentip-ex, mencari kesalahan itu taubat. Tapahanni? To? Pelan-pelan saja supaya tessengngi. Pa mega tau naseng, toba muka aja ya Pak Ustaz. Maga bete mutoba naseng istighfar ka? Akkasi sebbu lalo, tania toba iya tu istighfar e, sikir mi. Iyasengnge toba sappai jolo kesalahanmu, apa naisseng je Puang Allah Taala kada salai. Cuma melomi ku Puang Allah Taala irinsengi kesalahatta. Pada ko engka ana gurutta to, magi ni olliko. Hei, de wissengi, magi ni olliko. Kada de ujamai PR-ku. Naissenni to. Mengaku napa makkeda taddampengika. Selesai. Jadi iyaro idi memi sappa kesalahangnge nappa ipoda Puang Allah Taala kada dampengika, iyana riaseng toba. Iya ko makkeda bammi addampengika, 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 aga je tu ya addampengiko. Maka itu sikir. Jadi harus dibedakan itu. Makanya itu sempajang sunat toba e maddupa-dupa tu yasengnge toba. Engka toba hanya dengan istighfar, ada toba dengan sholat. Engka to toba ka, sempajangnge pallaga dosa to. Makanya ko to roko, sujud, taddenna ka dua tu kalimat. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la. Dua mi ko sempajangnge Pak Bu pakai kalimat subhana. Yang lain itu tidak ada. Kegami, yang pertama roko e, yang kedua sujud e. Iyanatu nakkeda Nabitta, yalai dosana, nipatadang ko salengkana sibokkulunna. Iya ko sujud siba roko, taddenna dosana, pada taddenna na dodongnge pole ri takkena ajue. Jaji ko roko ki petetaiwi. Iyanatu nengka pendapat makkeda pagenne kepitu subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal a'la, pagenne kepitu aja na ketellu mi magai, makalada ega dosamu. Pegaiwi, iya Nabitta dega dosana ketellu nabaca, makkeappala mamesseng. Iya iko maka ega dosamu, purano mabballe, purano mappangewang, purano maga, ai pagenne kepitu. Apa iya ko ketellu mu baca de pega appalanna, nappa pallaga dosa bawang. Sehingga banyak muncul pendapat to. Nasaba pega makanya metta roko makanja. PTT roko, kemudian ruku, roko tongengi, artinya yasengnge roko tongeng tapangoloi aleta pada ko ita ele menumpahkan dosa. Iyatu ampai ko to pura massempajang, ko massempajang tongeng, bettuanganna tolina jama mo sempajangnge, maringeng tu pappeneddinna ko pura massempajang. Biasa tu makkeda, "We, samanna seddi ge manyameng ko pura massempajang." Iya ko depa samanna ka seddi matana, tapi iyana to purana massempajang tappa maringeng seddi. Sebenarnya itu benar itu. Nasaba iyaro dosae makkeda mengi Nabitta nala napatadangi ko salengkana. Puang Allah Taala patadangi ko salengkata ko to mena lo massempajang. Namake ke dosa, Pak. Makkeda dega dosaku, Pak Ustaz. Na de usalai bola. Maega dosata, dosa hati. Dosa pikiran. Maka ega. Lainna ni kapau-pau e. Lainna ni mana-mana salah. Dosa mana itu? Bahkan ulama hawas itu, ulama sufi, ada ulama sir itu mengatakan, yallupaimi masikiri e dosa. Takkalupaki masikiri, de na to masikiri to, dosa itu. Ko ulama sir, yo pui di de. Iya mi niasengngi madosa atau mappangewang. Nah, itu makanya. Tapi iyaro dosae, Bu, makkoro dihapus itu. Sempajang sussui, allalengengnge lao masigi sussui, malala lao mabbere jama, jenne'e sussui. Lega maneng ko tu. Jaji ko manopi tu nalega memang. Usahakangi paccingi. Makanya orang yang bagus sholatnya, Pak, tuli lega je tu dosana. Walaupun ada tapi de nasiaga. Apa iya tau salama ko sori monri, nigi-nigi tau matana decenna naiya jana, tau salama. Na iko to massempajang kan malega dosa to. Yo makitu, jadi taleggai matteru. Makanya sholat tahajud juga itu bagus. Ipigaiwi amalata. Na makamutui ka sempajang maka tanre appalanna. Iya gidi magala massempajang ko de taulle massempajang sunna e maega.